ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ 30ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯃ ꯇꯔꯨꯛꯃꯛ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯃꯌꯣꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯆꯥꯅꯕꯤ ꯈꯣꯏ ꯅꯇꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟ 이봉어 마부디 팡드리 짜치 콩낭 마양다 타우강 아묵 바항루시 빠무 마부수 티자기 람마이기 마이쿠나 탈라바 우풀 농곤 까라바 람담 시대 라이닝드레 마땀 카라시안 톡시 이따 코이 코이노우 코이 사골금 지엔시 란지엔시 우랄 싱돌 롬라시 아슈마 하이나 티엠드나 로이몬 파워이비나 싱두나 랄라이마 라이누라 따렛막 하우레이 농수 빵버기 콩낭 마양 담락리 로이징 싱자우 까락리 라이림비 따렛기 와리앱시 캉다 우다바 라이트라바 고욤 라얌나 캉크리 감게 칼리 고이몸 따렛 말렘 코이다우 오이리비 라이마 용시부 다 파로이 마이가이 숭다이 따라하부 팅게 칼레라 얌나 아왕 마이가이 랑바디 싱우 까우브루나 nga크리 하우레이 카나 랑바디 카나 싸우바 왕브렐나 농폭 마이가이 빵바나 싱우 마르징나 팅크리 꼬로우 말렘 탁카나 라얌 키빅나 nga크리 호이나우 코이몸 따렛나 하우레이 아왕 빵락바디 고욤 까우브루 마타우랑 이하우 이라이나 간바니 이사웅나가 싸우바니 라이라이마 싱아다우 란방함드리 로이비 싱로 라나 코라우 까야 꼬이루바기 아와 학나 수옥바나 담야마타 파바다 누밋니니 쑥나디 고이나우 마타 따렛까 파이나 포타나 렉람 람레 람담 마시부 보이레이 따바 티바나 파이엥 까우나 꼬로이기 람렌 파이엥다 파이람라가 코이몸 랄라이마 따룩막 하우레이 칸 농폭 빵락리 람렌 콤비톡 랄락리 아시 파오마 샤비 마학부리 티바 팡람디 라이리미 마학 마투아이 와리 깨게 모이랑 땀두나 투나 양나 샷크리 깨게 모이랑 라이빡다시오 마샤비 마하부 우드라바다 웅암다버기 마샤나 운비 마요ල් 송바 뽐나막도 당이시 샷나버금 로이몸 파우강 나버금 파워이비 닝버 까이도리 마염개게 모이랑게 싱우 샷마버마부 당징 마람 카이 온두나 파워이비 당이 라이레이마나 우다바마빠 락두나 당징다 파우론 타르클리 이도 당징 꼬이레 라이 나하농기 라이레이 빠기 나무 따이방 마폭 오이바 당렌 마부 티바디 만지게 굴롯크리 싱우 라이마루 나하나 로이몸 라이레마 아이하꾸 만자 마부 퐁바기 타우라이 땡방 비레로 싱우 당징나 땡방 비기 하이드나 칼리 타우랑이 마시기 마능산나 싱우 당징 삿마바다 사싱사마 nga싱사마 갓바마담 오이르기 사싱사마 갓바디 게게 모이랑 사룽한바 아공 잠바나 오이게도 게게 닝타우나 아공 잠바다 사룽바 팜톤 비나비 기바니 마학디 이삼삼 아두 마학이 마마 토야 토이딩 잠비디 토야 토이나 토이산나이 미부 타나디 미타디 샤우샤우 라우이 샤우갈리 미와나 마북 탄비니 마짜기 마띠끼 마rum다 마마 마부 우바나 아토이바 공잠바부 가나나 수망아요이닝디 마탕이 누밋두다 사룽한바 타우당야 닝타우기 타우다데이 똘붕 람자우 땀두나 사골 탁다 똥두나 와이라 샤파 딴발라리
Kege asat ahong na yeng nay akong zambabu. Kari lai na busarak pano ning tizay da ni pasi. Nahaoy na famnay bani. Masak mataw na sangkon bani. Mapangal mataw na napabani. Awat pa amat dalay tida. Magalamba sana ba. Taloy tiba wani si. Shaulaw bitoyana mabupokpi apokpi. Sona hawi laibak. Loy mom paway lairem bidi. Singu tangjingi tawjanday. Masabi unaw tamkri. Moirang akong zambana torbong sadan bakumlak lehay na. Asat awong nangang nabado. Loy mom paway bitare do. Lairam lengi wafamdo amuk ning singjay. Mahag ado nongpo kilango langday ni kangkri. Una basat legining kongdoiri. Pakang akong zambagado asum lakpana. Laiji ikaw langlakli. Kolam laija afaba koy na yang lakpada. Kang hawda na uray. Yoybo mathot karakpi lauri satpi pingang inbi. Singi sanura makak kokta sambu puduna. Samdugi manunda laija tanna yauraba. Sagolado nuzay manak tam na tawsili. Ikaw lang labapakang na ningogi mangda tatuna. Inga nonggawi konjal gum pakang na singgoy melay. Isal madam malabi. Sanura oy binahagpo. Yang daw lamsang set pagi ikaw kang labanabong ay. Laisa kita ni zagi. Pakang konjal tabada. Nuray mityeng ning tibina. Mityeng mitsanari. Hausik ti laisa ising takli. Kaurang bapumado kokli. Kaurang bakok labang mitsnana. Ningol mabo mitaruri. May tong yengi sumatli. Asum na kong zambana. Nuzagi kayat kuding bu ikaw lang ni yenglai. Hayre I amukso. Paghang punging sumatpi. Nura ng bukanano. Loybi singi sa nura. Tamgitami ningola. Haufam satpam na kaidano. Nuray ko loy minglen bu paghang nakang zabayagadra. Nura masupaw kumjay. Sabi ang ambap hamnay ba ay di isam-sam jabi singi sa nura mani. Loy bitang kamlay haw singi hemba kulak pina. Mamom sak na nawkon bibani. Hang itampa ahong bi nura ay gi iming ni. Sanam minam tam labat torbong tam yasidadi. Nura kayda kongdoy bagi. Kumlai. Kege moirang angamba. Ibong akong zambabu tijerak pakwiredo. Unajage ngayram liban. Pakhang mahak na. Akong zamba aibo. Nura nang natirak pa. Kege da akong zamba di aniso de aitan. Hayo. Nura nahak nagkari maram laybagi. Pakhang aibo tirak pa di. Haraw nungay iroy na kumlaklami. Tahibang pamnay bay asawram na. Layram lenggit hawta konbo sabi nang di kaurabra. Nanaw loy mong pawoy bine. Nong po ning tawlangon oy ba. Tanglen oy ba nahaka. Laypul paray na duna. Tahibang sahong ahong na. Sayon minabanatra. Akong zaman ning singalay. Mahagado. Kanano hayba masyakhan. Akong zaman na paumeli. Nurat haway oibi. Nang buhek ubang mikup tagi ay haway haksang pumba. Nang naloy na maklaw sinbikri. Bakhang buhingan ge kalabadi. Haway nang natado pino. Kumlai. Haway gitanglen toy ba nang bu. Nanaw bu pangjaw takpi ba di ngasi unaban nong zaday ni. Bamu nang ginakada nanaw gitaway mga na kongga oy nagkatsarak pa. Layram lenday hawkraban ngasi kahuban nong zaday. Bamu nang bu pangjari
ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯒꯦ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯁꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯕꯨꯝ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯄꯟꯊꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯃꯣꯝ ꯐꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯣꯏꯃꯣꯝ ꯂꯩꯃ ꯐꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯊꯛ ꯁꯤꯡꯉꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯗ ꯀꯠꯅꯕ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯆꯥꯃ ꯁꯨꯅꯕ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯥꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯁꯥꯅꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯏꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯁꯥꯐꯥ ꯋꯥꯉꯝ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯛꯈꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯊꯥꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯇꯣꯡꯒ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ ꯅꯥꯎꯊꯦꯝꯕꯤꯔꯤ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯜꯂꯒ ꯌꯥꯔꯤ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯊꯦꯝꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯊꯦꯝꯂꯝꯂꯒ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕ ꯌꯥꯡꯉꯣꯏ ꯀꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯝꯁꯨꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯀꯧꯔꯦꯟ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯔꯤ ꯅꯣꯡꯅꯥꯡꯅ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡꯍꯝ ꯎꯈꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯣꯡꯕꯀ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯉꯥꯜ ꯎꯔꯛꯉꯩꯗ ꯂꯣꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯏꯔꯩꯃ ꯐꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯌꯥ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯖꯥꯝꯕꯤꯗꯤ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯒ ꯁꯧ ꯁꯧ ꯂꯥꯡ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯡꯌꯦꯟ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠꯄꯨ ꯐꯔ ꯐꯔ ꯁꯤꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯣꯡꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯁꯤꯕꯨ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕ ꯏꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯌꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯥꯎꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯕꯤ ꯏꯅꯨꯡꯕ ꯌꯥꯆꯪꯕ ꯃꯝꯁꯨꯛꯄꯗ ꯁꯦꯡꯂꯧꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯎꯗꯕ ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯐꯤꯅꯤꯕꯒꯨꯝ ꯈꯟ ꯁꯝ ꯑꯃꯒ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯣꯇꯥꯏ ꯁꯨꯗꯥꯏꯅꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤꯌꯥ ꯀꯣꯡꯖꯥꯝꯕꯕꯨ ꯏꯇꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯁꯥꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯊꯤꯠꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯁꯤꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯩ ꯍꯥꯎꯅꯨꯕꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯕꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯏꯆꯥ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯗ ꯏꯇꯩꯒꯁꯨ ꯀꯧꯖꯕ ꯁꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯇꯩꯅꯣ ꯊꯤꯗ 이까이더비세 까리 하이닝리바노 토야 마따 우바다 마타 모이다 벤자드리 쿰미 이마 사우비가노 아이디 아왕바 싱다이니 이빵 까이나 카라바수 ngasi 사이당기 쌍락바니 양다 울람디 lamkhangda 이따이가수 우나리 마나 라이람무 하이바기 아이수 레이세게 락바니 아힝시다이 henjaroy inung het ngalabaga chachakhi yawa si palem thoyana mayadri mataududa ingna pongili palem shakpi ima asau khambi maimut kho inung banumidang oibasida kege sakhangdaba kanaida namom pangan sonbi aida yarek nung phaigi hairuni 창고이드라 싱가이드라 마시야마들 렉샤기 싸기 탁기니 샤로이 이봉 삭바 앙암바나 라이람고 하이버기 락샤바니 토야 토이딩 잠비나 파워이비 마학부 오콘다 파우바 렉알로이 하이드나 샤이 샷로 하이드나 타리 아둑 티나 샤이라바도 파우바 마샤비 마타본 농시만바이 파멜금 캉하이비 오이레이 아두가 하이레이 어콘 상곤다 비비드라바수 가이레이 옌곤다 라이자기 사이레이 하수 타크레다고 마마이세 레이팜 레이티 하이레다나 난구마 누피나 레이라디 예나 카다 레게 하이라바수 챈드랑 마루 마가니 파우수본다 레이게 닝라바수 쑥가 숨바가 칸나가니 상하이 살라이 따가니 오나 덱비 오콘다 렉바 파우바
okpi oknau sigan shalo kanaroi yawasi sinhaikan yanggoi sumjit matona satchat chichilam laga imungda tanchang sangkhiduna thonglen gam thingkai loimom laire ma phawoi bi sauning mana thengli adu masabi mabu ngairamge lepna khiba sari matong in nongmata oirabasu ngaiba sakke khan masabi saigon nungda lekpham thirakli kairai yenba amana loimom mabu yengonda lekpiu haisari asumna phawoi bi lairei ma yengonda lekri mathangirami ayukna taina ngale phawoi bi thelong tamna thokli thoyai sumangda leptuna khoimom matik utlage lep singu thangjing kurumduna senglo saktam sumatpi phize laiteng ning thibi lairim bi saktam laukri khonjel yaglap na khairam hai thoya laima thoiding zambi ai hak satli takpiramge senglo isaksu khangjaho khenjang langda thoglau napa khutna taraduna thoya do mapal da thoglai lairai mana hairi tajau hai thoiding zambio namu mitam thirabi thamoi nungum malabi thaujan maset paktabinan isabi magi mai yengduna nayum mongban naran yai nungai hangi haiduna lakpan nang na tale satlani nangi nabu khangningduna khoimom isak lotpan aduk tam thibana hakku poksel sauba itaigi karam palem apok pino menung si pok tabi midi khoyum kanana lan kuroi mabe ma lairei ma aidi taibangi mama saklabi loimom laima phawoi bi nangi nasaki hairabadi sari sakham nahan maset yai bi law natik na panaban khoimum oibi aihak na itai isabibo mama yeng khoi khalin kha thabidi fattabagi lamandi asumbana singbadi khoimum ai khoigi ithauni namang de let dibi aihakti lairam lengi mapokta singu sintha matung in sari wa sakai phade isabi akong zambagi mara khungul lirakpan minung simaset poktabi palem phatabi nahana nauyok naukol lakpan isabi akong zambasu asauram dami hawai langon sintha kauraro tammi na pari laklaga loimom lairei malak lammi tam thibi nangi isauda khangamdna sakri asi haidna tammu wai kya si hairamduna khongphamdu thangdoi thoya mana chenchili makhongduda kon lali haidna paumeli mataududa hairi langjarubadi apangbana khangdabani khanduna laina su laina mangakpu namu mitamchi kayana khangjadaba sadana maral ngakpiu nibadi hena sawi khoyum lairei mai khoidi imit sama panbani ina sama thietpani taibang puksel pum namak udaba laite ai khoina yawa makha taduna sangtha lengtha laiduna nangi senglo yengde isabi akong na laklaga nabi ama laklami haiba khangnaba khudam ama tauramge loimom lan kubiramge haklong sarai laibra puthora o hai panthadana thoyana lawai phakpu lauruduna thamle mabe ama loimom laimana phawbai jagoi saduna noina ngamdana hunkhri yan tharamba hauk samdai upna hai tharakpada leppa loiba laitana loknung ising sai bigum sai tharakpa phawyam phaklong sarai mathakta phawbai singdum sakhri thoyai bia mangakli soi khre lankhri ngak piu haidna lairei ma mafamda haisari khumlai
thoya leima kanaroi pokpadagi loinarakpa miyoibagi puksel haibase pak hek hongba yararoi hengat palaklaga harau harau minungsi haiba potchiri laiba phangba pot natte kathokpa thamoida pokpani tausinaba thamoidi ngasi nangna pharasu hayeng amuk tamthigani ngarang aina lakpada sakni phinibi malabasu madugi maram tasu mahangdi madugi mahut somjit paidana matal loibi singlo landuna sana kaithel karakpa mayum hanban nangdrabi singmin yarek nung phaini jabasu nangna adumna matawgani sakni phiniba kayabu kolik langduna matangani isabi akong jambabu thauna hena nungsirabasu miyoiba lamchat chattabi nangni inem oiduna laiminagadabagi sarukti khonglai thuna khongdoiragi nangna sangjafam pidrabasu aibu sangjafam pikhibi kairai yansing asidi hayeng tonggi pareida turai irai selaba taibang miyoibana singu laigi mafamda kairai yelhing tharabadi tenkok laikok pa oisan ningba pamba thungsan loimom phaugon san thoiding zambi thoya laima nanga naming manaba thoiding haiba pochakto namu taibang miyoibana asi anagi nattana khoyum laida katladi laina law haida oisan kanaba lawba loiraga kone lawsing lakpadi thaba leite lawthibi lairai mamahakna ashumna hairam laga sarai phi kalam laga kharai thonga landuna khonglai thuna thokri agong jambado sasing suna phaduna kege ning thauda katli madugi tong yanggoi thuna thauduna mayum maigai panglakli songthaduna imungda thuna sangkri yena khalu kha koyeng yeng harau badagi phingba onkri masagi mataududa pakhatli mamadu masagi mafamda wari wakhong pumbaliri tamli mamana loimom phawoi bi lairei mana khongdoi khibagi maikai adubu masara takli harai thonga lan khibaga haurai khana pangbada khonglai yangna khongdoi khri hakong jambado sagol sayangda tongkhatkri sagol nakthang thinduna sajai namtha thaduna masanau khongul lirakli laubuk lamhang kayada koi chithi makhol thongna makause adubu loimom lairim bi mahakti pamu kaina mai salang kege lam thaduna poirei tam khrage khalli haurai kha pangna lakpan patuk ama samlakli lamle lamdam sibu haukhram pat haina koloi wakhal kaya makhan yangdau lambi da adom lakli wanglen sida masabiya kongjabana laplap na lakpadu ukri masabiya kongjamana yawa khonpham hauna kawrakli adubu phawoi bi thamoi kakngauni hanna maktada olaroi hanna wasakhrabana pamu mana kawraklabasu senglau mayuk nadana pamdaba san sattawi yangna thoina satkhatli thoina sakhi haiduna poirei lamdam sibu thoya haiduna khangnaki akong jambado yangoi yangna thaurakpana haujikti masano nakta yauri paumeli khumlai thanglen thoi oiba nangbo nanauna thoina nungsijai adubu hangat payadaba iselgum hanjin badi yararoi inemgi kharaba misaina lamjau lamai oiduna ningjabagi yening pumba tangoi tana sakri nanau amu hallaroi warau biganu loyumba warau bana thamoi than singu sari namungson thoya thoiding jambigi marum thuk loi wasakri akong jamana singu thangjingda niduna wasak ado kokansi hairi
Adubu lairei mana yadri. Kariwano loyumba isabi singu langoni akaw paray na rabra. Koymom oiba ay koydi wasak paray na punbadi paray hanba mayar. Tayong langon da pokpa na singu nungdam inbatay. Handak muki langon di apam kada suyawdri nung si kada sutong nadri. Matanggi langon mapoktadi apam nung siway thong na nung silipun oy siko singu laibu panduna sari wasak minasi. Akong zamana masano pungning butyam jinjay adubu yaba kauba laytri. Laigi langon oy riba sabi sanaw animag asum na nung si senaba pamu kainaba. Langol mapok ni lepnari. Matanggi langol mapok ta nung siba na mayong ka. Apa mana mapel oy saray langdon tanbago nung si laypul taminasi hainari. Ahing adumadi mafam adumaktad lekminari. Pakhang akong zamanam lamlan kagi koymu oy koydan lahi sukchaki. Matanggi ayuktuda lairei mado mitlu pirang ihauna masabi akong gi may thong yeng singnung gi tamna na hay kongum kaina yathang nirakli. Lay hauro ko sana ba langun sigidi kaina rasi nanawbut ting ba yathang na kong da yotling thang biragan matanggi langun ngay na rasi. Hayeng muki langon mapokta kege da poktuna kuman masa oira uko. Akong su aroy ba oy na paumili. Nura oy binahak na pakhang na kamba yadana toiling zambi maranong nung si waraw puklaw na toy na wang na satkibagi. Koloy ming at hoy bi kauduna ngayra muko. Siakla sagum kambrang na sak na silok sindin nari. Kambrang sak siakla onduna hauray kana pangbada loymom layrim bi paikri. Asum na paway bi layray mana magi haukraban nung siwari yadu imom oy bi masu magi mafamda liduna kangalam. Numitsidagi paway bi layray mana Masugi mangkraba wakaldubu amuk hanjin hangadoribasi. Numidang sida hanubi mahakna wakal soybi imo mahakbu dore layray da puthaduna bak amada pamhalli aduga ningtina layja sadeng thokpikri. Masa ado pisenga masilhalli koire luton mayayduda pawaybi mahakna laygi layram taktuna thak thak thabiri. Aduga malang ipalduda tanglaw atheng baduda koina layna paiba thawanbu taibangi thawai mimakni khan madu masu kausinbiri. Masi loibadagi masubu samduna khangpok manung aduda pusinduna phamjaududa hipthali. Ngaihak wanglen matungda ayang layma panthoibi imam mahak ado. Siakla pombi onduna khangpok mathak dudato amurak anirak khonglari. Adudagiri awang pang na paikraduna masil duda karigumba ama siktuna purakli. Amuk taibang langol amagum onthokli. Manungdagi phawoibi layray mado thoklakli. Mata maga unari wari sanari karam tausigi hainari. Makhoy anido manungda sangli mafi fijol hongduna mapalda amuk thoglakli. Ahangwa malang lamjaududa layray matik laybi anido malem khaus harol jagoy sari. Malem madu semli madugi matung namu haksang sari makhong makhut mamit mamay suna hapiri. Palem mamagi siyom nungda naupubagong tausing maru hunkri. Tap namara tathakri mayol khajik songlakli
matol khasik lithorakli tapna saurakli thabum amadagi ani hairakli ani dagi ahum sojinkhri thabum manga taruk suraduna mathwai mami hapiri hausikti samu haksang sumli loidam thabum mapan hairakli thabum tara suri taibangda phauri amakpa aranba amatta yaudraba lairembi anina semba thawaidabu sarai phijida anira kaushali lairembi anina kuchamnaduna phamjau kada sangli phamjau thakta wakhal soine yataribi imom taibang mahaki haksangduda phigaudagi thawai mido hapsinbiri 한이기 라이람바 함cat 함포이나라바 뿜나막 단토크리 하우직디 이모마기 학상아도 하나곰 이생싱리 암막바 이야마다 시엔리 라이렘비 아니야도 하라우리 하라우 마토이 가자리 싱우 당징마야 당라이마이 탁다따 한드리 고라우 탁다까 한드리 뿜나막 아도 로이라두나 ayang laima imana phawoi bi lairei mabu yengduna hairi ita lairei ma matik mangana thanbiyo hawsikti nungairi ita nangi matengdagi imo mabu kallari singu thangjing mahakna kubiba mapok langon gi mapok se hawsikti amuk taibangda tinba phangjaragani ita 이모 마부 마담 카라디 나가이 팜다 짱자팜 삐나비람바기 이따부 타모이나 뺀자리 이농세 따이드링아이 똥군 달리비 이몸세 나타나 보드나 샷카기 파우오이비나 하이비 파리아두디 이따 이모 마부 부샤크로 나타 아이나디 이모 마부 틴독바디 야드리 반토이비 낭낙가람나 이모 마부 뿌드나 마윰몽바다 틸루니 반토이비 와칼 따오리 빠마가이렌 온시라칸 아두부 야로이 아목 닝리 파오이비나 빰바이 티두나 하이리 이따 이봉어 라이닝 타우 마르징 마학고 사마이 땡 빵비나바 까우라시 mahaki samadon yaisa sagogi sayang takta imo mabut tilhalasi lairembi anido asum haiduna khanari lairembi anina mapu mabu kaururi ahing tanglaududa laining thau mahak su lenglakli wari wakong pumbali duna khangali laining thau mahak su lairembi anigi mateng panglagi ningkri khudakduda phawaibi lairei-mana imo mabu konduna puthoragli yaisa sagolduda tongkhatali laining thau marjing mahaksu tongduna kege ithing pangkri phawaibi lairei-ma mafam adu makkadali hauri ayang laima panthoibina langol lakpa pombida amuk langon sin 당징 라이콜 방락리 람렌 이팅던 아힝시다 야이샤 사골두다기 라이닝 타우마악나 이모 마부 탕타비리 아두가 망골두다 탕람리 이몸 따이방 마학디 코욤 싱나 셋나 송키바나 미깝가리수 톡다나 닝아이드나 뚱두나 라이크리 라이닝 타우마학수 mafamado thadoklam mayum maikai pangkri ashomdana ahingsida thangjing singka khiba ayingbi amadi maiba pibado ukhong amada ngaduna tumlamani pibado mikap thuglakpa tanjani matangduda usamada pairaklambo sek pombi amana khanghaudana taibang mataugum nupi ama onthokibado uhori Pibana manakta tumlibi aing biyadubu tapna haudokli makhoi anido hausikti mitmangduda mangal laibi nupi yamana hangat handa satuna lairibado uri
Nipi aduna khonpham hauna launa hairaklam. Thangjing laikolda yarekpa kanano yaibi thawai pumba lauragi. Aying bi pibado pakhatpana loikri. Amamba marak aduda mathwai tabu hinglabadi khan makhoi anido kanna senakri. Matam ado sajik masung kang thaba mamai wai sinkhiba matam oibana makhoi ani ado maseng oihori. Mathangi numi lamlen ithing ado wafam amana pungnin ninkri. Miyam amang ngangnakri. Khara amana su paudo tabada wan thaba fawba yawnari. Pau ado amadagi ama sandokri. Kumamgi kabok laigi masanupi thadoido. Ay khoina sikredana laikhibado mayumda halaktuna laihauri. Wakhal su tahauri ni he. Amana hangai. Kumbi turelda irak naduna siduna lairamle haiduna. Haina kibadaini. Wafam sida miyam ado makok sanari. Tasyenga kana amana thadoi yumda sangbangam. Asum na matamdi haugsin kibana sayol ani muki matung. Thadoi numirangi sak ado thong. Tanjaduda mapaldagi konjelaman kori. Thadoi haugatuna mamangduda thoi. Shumangduna leplamman nipi adubu uda. Masildudagi kanghai haidoki. Ima shumangduda thuna kumthari. Aduga hairi. Ima nangbu nahan makai kaida lairubagi. Leplibi nipi adugi saban phibam saung sada pum namakto kabok lai. Masabu yen hairi. Isana yum sida lay tabaduda. Aisu itanda layban nungay tradana. Napagi manakta setluban. Akuan bagi wafamsi. Tadoy pachana tahudri. Makutuna mamabu mangoluda singsil. Ima imong siyang nasilaklo. Kabok laydo kakat. Thongsilado makong namaduna hekkan sinbaga nokfet daw. Nokfet tawriba kabok laysi asyengba laynam chenba phugay na satba angawba kabok laynati adudi kana hangningay oiba wahangni. Numit humnigi matungni laymo biyado asumda shawningba na loikri. Imongda seksina thamjaba yangkok adu layramri mangkri mahangna singnabadudi asini. Yum sida toina sangthok sangjin tawriba sidi. Ayingbi nanga maiba piba nanga nakhoi ani khaktani. Nakhoi na ay yangkok se huranba soidana oiramgani. Laymo bido pibagi mayumda chattuna yangkok adu laybra haiduna koititi adubu layramti. Amuk ayingbi mayumda chattuna ti aduda su layramti. Aying bita siyang na matamoido pakat. Noong ninigi mamangda, mahak na laymo bigi mayumda layba, yangkok tubo tumin na huralugan. Adubu kamdaw na nukhanghawdana, na huralak pa yangkok adaso, amuk manghiba. Noong manumidang mayramamani, asyom na sanare yaduso, mahaw sagum tangjing laikol satuna. Laikol dagi laisak laisu henba laising heglaktuna. Oksin kaitil kadana. Yandai laihap yon bani. Matam mado. Thamoy gi manja mahaksu manakta laktuna laibani. Kaitil kumba matam oiraduna. Aswai fawba thinbige haiduna. Singlemba sanaray anido. Wari sanaduna. Yangdaw lambida satli. Asumna satli ngay seraksida. Tangjing singkhongado lanmay sagla. Lamhang oibani mayriyado wai dun sag. Tangjing singda may sagli baduda miyamado singkhong tamna senchin. Makoy anis uri may sagli bado. Mayam na senari badugi matungin.
싱리엠마가 사나래가수 마쿠 참두나 싱콩어도 땀나 셀레이 가나마나 마쿠타 파트라 파이두나 이싱 사이신 가나마나 호리 마야마 따우리바도 싱리엠마수 역시 마쿠타 파트라도 파이두나 싹리바 마이두다수 하이실리 마밋 아도 우하우드라드나 온토락바도다 니피야마이 헷 탱진나루리 니피야도 라이마이드 뚜타기 싱리엠마나 마콩 가직 빡타라가 니피야도다 옌두나 하이리 쇼프라 두리비 니피야도 마마에도 아무거 샴랑의 검지 마쿠따두나 마쿠닝아도 팟팟 간토비 아두가 마쿠뚜나 마마이다 따타리바 샴랑아도 콩칼락두나 마마이도 논 칼락두나 하이리 쇼크테다 싱리엠바 니피두기 싱로우도 우르리 마타모이도 막바나 로이크리 강하우드나 마실라두다 하이도크리 타도이 단자두다 사나리에도 쌍실레이 아두가 빡항 마기 마쿠 아두고 바이드나 싱토크리 라이마이드 두리비 니피야두나 마낙드기 삿크리바 니파 누피야니에도부 와라우고 밑eng기eng두나 밑루드기 비랑 신타레이 마땅 시다 양국 레이비 하이리부 워리야시 로신자리 마시기 시즌 2 레이자리 미암나 마땅 카라딩 아이비람 아로이부 오이나 비가스 닝타우나 마야암부 아묵가 한나 이공문의 고름자리